الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم على آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد من pelangguan si agama Islam, min keguruhan kami maha mulia, duklatun si kemon kapung tinaihan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. May umat Islam daran takalewe tebi daran panesa sikite biume kaguruhan tebi dengan parangan yene hadisin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amban si Abi Hurairah inaridani Allah subhanahu wa ta'ala bakas nisarah lakas nagkabtagan in Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aksiru zikra hadhimil lazzat al-maut. Bain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baik kahun bi in pangesebbi sin parkala maka bekat sin iene kahap parasahan mi jata bulak dunya. Baik kahun bi in pangesebbi sin parkala maka bekat sin kahap parasahan bi jata bulak dunya. Iene kamatay. Kamatay. Ia inin mawaya kumisarane sa sangam ininen yene si pasalan kamatay ininen. Dumen kunuinuihan kaam atau akan ngaka-ngakahan kaam pasal kamatay we mas labi nga tao kusikam si parkala ininen dumain. Pigge kamatain ga peniak dan buah amban kita bi maka sulaine. In kamatain ge kapag sulay-sulay. Dugge kapag kinam-kinam. Bang ne ke umasik atau akan makales sa kamatay. Gini ke tapabalik si iene saman si kedlumno. Sumagwa taaka si kitabi, nugbagas ta suwi-suwi si kitabi. Wa Allah subhanahu wa ta'ala duk Rasul sallallahu alaihi wasallam kasenduhan amban me suwi-suwi pasal sin kamatay na iye inin mawaya kusamian nga hatine hatihan ng basta tebi atau akan ingat tebi dengan parangan si sangin ininen. May umat Islam ko pen Rasul sallallahu alaihi wasallam paikahon bi in pangesebbi sin parakala makabekat sin kahapan pa kahaparasahami sa bulak dunya iyan ay kamatay. Tagge kamatayin bang ne patek kasikao bang ne patek kasikao in kamatayin bekat na in kahaparasahan nun neta bulak dunyahin. Bekat na in pagmain-main nun, bekat na in pag-life no data bulak dunyahin, bekat na kadayanon, bekat na yene pagnakura nun, bekat na samiyaan na yene kinalasahan no data bulak dunyahin, bang na patek kasikaw kamatayin, bekat na kayo amban na parka kasabutlay. Na iinin dinak pinaek ka si kita mangisipyahin, yene kamatay. Sila manganda kita hindi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dinas kita biwe nengesem kamatay pinaek kaduk pinadaran supaya samen makaurungan kita di kahapan. Pegi bang manusiain ekta pangesib ni kamatay im manusiaian magtaga marusab iya pahap-hap supaya niya buone bang ni pinapatay oleh Allah subhanahu wa ta'ala. May umat Islam sabot dusab silang buah hadis amban si Ibn Umar bakas tatis ayul mu'minina aksiyas. Pain panilewin sine amman manusia mu'min yene mabarayatin, yene barakalin, yene mahap pamikilnen. Pen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sambungnen أكثرهم للموت ذكرى وأشدهم الاستعداد له أولئك هم الأكياس
Ben Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yene mesie manusia ekka pangesep de kamatein luk yene mesie manusia hapag tagamaren hapag lutu de yene para boore si kamatei de mian imme manusia mian sine iyan mawaesin sine iyan mabaraetin sine mahap akalin mahapamikirin dumen mahapamikirin atau akan mabaraetin yene manusia maka eddo diploma yene doktorate dumen mahapamikirin yene manusia langkeu samian kosnen dumen mahapamikirin manusia degree holder dumen malangkeu pamikirin yene milikan sumagua mahapamikirin mahapamistanen manusia mabaraitin si aka Rasul sallallahu alaihi wasallam yene manusia ekka pangesip de kamatein luk manusia hapag tagamare para si kamatei demian ulaika humul asyas sine iyan pen Rasul sallallahu alaihi wasallam yene manusia mabaraitin manusia harul akalin umat Islam kuitu panilewin ine hatu in kamatein. Kuene pinain ku de helumian ge ku tau ngaka-ngakahan kaam pegge ga pebakas tasuleiku. Sumagua pegge an nangis kita wi inakahan luk sinusihan wi Allah subhanahu wa ta'ala luk rasulne luk demikian me kaulama ante bang ini ne bain me sifatne in kamatein inen. In kamatein luk ta'ellum makhluqan atau akan ini makhluk bakas pinapanjari wi Allah subhanahu wa ta'ala. Pinapanjari wi Allah subhanahu wa ta'ala. In kamatein dumen ia kahinapusan atau akan ending sinambuak manusia. Begini kasenduan memang kane bahasanya keluman. Asianen ubusnya kelum nilai. Ganan na kelum po sa man kamatay. Nadumain. In kamatein bang dalil harenin dan buah ia ang bantangga patut palareyan mo. Dan buah ia ang bantangga patut ina saban palareyan mo. Ubus puat amban kamataylay, niya pag-eluman tatap, niya ke-eluman ga niya. Bagbekkat ne, iye nag-eluman salama-lama, leselo akhirat. So, in kamatain, dumen iye kahinapusan ke-eluman manusia, sumagwa dambua amban tangga, suwe sa men palawian, we tiap-tiap dambua amban manusia. May umat Islam in kamatain ilebbe suwene dambua na kurain. Kuni pinyain mian kamatein dambua iamban yene semen lawian patut kalawian dambua baranyawa. In kamatein ilebbe suwene dambua presidentein amban paningkoanne, amban sa pagpresidentehanne. In kamatein ilebbe suwene dambua nakurain, dambua sultain amban pagsultananne. Gay mene kamatein. In kamatein ginanggut wene. Ineddo we'ne dambua lillahin bisan pekanianen libut we'ine semen kausbahanne. In kamatein, ineddo we'ne dambua anakanakin bisan pekanianen diata ampitan sa itamane. In kamatein, ineddo we'ne bisan pekanianahin sa sangsake-sake. Sa sangsake data kura'ne, data kaweune, data jeepne, data motorne, data ine, data kukutan, data sakayanne. Gay mene kamatein bang patekka ne masih iyan talesano. In kamatein masih iyan patekka si kau bisan pekaw ngalelekan dino di alam lumahadje. Bisan pekaw ngalelekan dino di alam loak. Bisan pekaw napukan dino di alam luma basi. Masih iyan patekka si kau bisan pekaw ngalibut dino ruk iyan security. Me manusia iyan yang jagahan kau in kamatein gepen iyan paliu amban kau masih iyan patek kasi kau in kamatein geta wahinalian masih patek kasi kau al maut kamatei
Iyan perkara kamatain. In kamatain gay nanggu. In kamatain gay tangguhan ne dan buat manusia may kadusenen. We bahasa magtaubat daho iye. Pain ne daraw ko papatayon magtaubat daho ko. Gai. Pagpatek ka ne kamatain masin ikaw iyan pinapatay. In kamatain gay iyan nangguhan inusan. Pain ne mangan daho kumakin ne ko papatayon. Gai. In kamatain gay iya nangguhan dan buat manusia bahasa lekakan iya banyak minum dahu maki pinapatay gay nanggu kamatain. In kamatain gay iya nangguhan pain ne tiap ko silenganan tiap ko si abroad tangguhanum neraho ko maki ko papatayon suwene ko tapole si basiran suwene ko tapole si lahat ko gay me umat Islam bang ne patek ka si kau kamatain bisan pekew antag binaybayan gay ne katangguhan duk gay ne kalian masih pen iyan patek ka si kau me umat Islam. In kamatain gay iyan nangguhan dan buak nakanak bisan pekani anen diki wa bahasa pinain maki ne ko papatayon tege tiap ko nakanak bata pe pangumulan kun gay katangguhan bang ne patek ka kamatain bisan pe keusine bisan pe ine kahalan nun pen Allah subhanahu wa ta'ala idza jaa ajaluhum la yastakhiruna anhu sa'atan wa la yastaqdimun bang ne patek ka in ajal in kamate sindambua manusiain gay ne tagi SD ini masuhut duk gay ne samiaan tagi SD masong bisan peda saat on the spot pen English nen gay ne katrasan duk gay ne sab kasongan bang tek kane waktu kamatay nun lu iyan masing-masing ikaw iyan pinapatay wi Allah subhanahu wa ta'ala iya inin kamatay ni umat Islam al maut kamatay gay mene kamatay papatay ne kayo bisan pe kayo mag-amal salih bisan pe kayo magsasambahayang magjajakat magpupuwase bisan pe kayo haji bisan pe kayo ustad bisan pe kayo imam bisan pe kayo yena samian tagapanghati bisan pe kayo samian yene manusia pinakadatan masih kayo pinapatay demikian din kamatain jay kayo penene bisan pe kayo manusia ekaduseno bisan pe kayo manusia basag mapatay sawe no bisan pe kayo manusia yene basag ngalampas basag nangkew bisan pe kayo manusia basag yene misara ga bidda misara gay patut bangtek ka kamatain gay kayo yan pinene. In kamatain gay mene bisan pekania anun bahani bisan pekania anun ibjihal no nuk demikian den in kamatain gay mene manusia bisan pekania anden dawagan gay bahani bisan ngaharap yene saban kuntarane pagay ko matay gay bahani bisan yene piu paria outlook pagi bahasa talaw ko buhew sumagwa bang paintek kakamatin bisan pesenge paghali ne bisan pesenge kadamag ne kabu ine samian kadamag ne masih pen iya pinapatay iya rin kamatin ni umat Islam. In kamatin gemene bisan pe kanian nun dayahan bisan pe 10 milyon ne sinun gemene kamatin. In kamatin papatay ne bisan kew miskin in iya seman kamatain gay mene bisan pekania annun kolean bisan pekania annun basagan bisan pegana sakino bisan pehap pamaranan nun gay kyo pinene masih kyo pinapatay bang tekka na iya samian ajanun in kamatain gay mene bisan pekyo iya sakihan bang patekka na kamatain nun magsawar kyo asal gay na iyan katangguhan ukay semen mene pin Allah subhanahu wa ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut kemun barang nyawa masih pain tartantu pain hati handen maka lesa atau akan yene samian makananam sin kamatay awet me umat Islam dumen pagsukna dumen bisara amman aku sumagwa mamisarahin Allah subhanahu wa ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut kemon baran nyawa tantu ten makales saduk makananam ina semansin kamatay al maut kamatay iya inin may kamatain iya inin kamatain ni umat Islam
Ia kamate binak pilbi neseb kita bi wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-maut ia kamatein pinagsape we ne mia magkasilasahin. Pinagsape we ne magelaandahin. Pinagsape we ne magtayarakin. In kamatein pinagsape we ne magpungtinaihin. In kamatein pinagsape we ne magbagain. Pinagsape we ne magkasahin. Bisan pesaenggi haji pagantanan bi bang patek ka kamate dambua amban kauhid, dambua amban kaamin masih pin. Ina semen ge kahalian bi. In kamatein ge mabaya pagpasi ASEAN. Ge mabaya pagpasi ASEAN. We basa magtangis-tangis ne keo. Pain no daraw ko papateyon. Diki pemi anak kun. Ipat kurahu. Gai. In kamatein bang patek ka ne. Ge ke kapagpain pain no gape ko graduate. Suwene ko graduate. Gai. Bang patek ka kamatein. Ge ne kahalian no. Ge ne keo kapag ina semen kapag pasi ase. Ge maase si kau kamatein. In kamatein gay na daawa. Pain no daraw ko papateyon kulang sa amang ibadat ko. Daraw ko papateyon ngati ko kapag taubat. Gai. In kamatein bang patek ka ne. Gay yan kahalian no may umat Islam. Iya inin kamatein. Al-maut. In kamatein. Ilawin we na dambwa manusiyain amban lumakne. Amban lumakne iya na halga hatusan iwo. Amman lumane dua pangkat, amman lumane iye ni likus lukbirang, ilalin we na manusiain amman lumane miyan magdialem kubur. Awe, magdialem kubur gini bisan luhaya magusaan dialem kubur ni miyaan. In kamatein, ilalin we na dambua manusiain amban pawakan ne, amban katrine iye ni lajab duendekte, pinapi magdialem kubur. Iye ni gay bisan kapag ilasan hawasigpit nen. In kamatein. In kamatein. Ilalin we na manusiain amban kamuliahan. Hatihan ng bisan pi pinakadatan si bulak dunya. Pinagukan ni tangan betisnen. Hatihan ng pinagsalaman ni iya inagdatan o may pang patek kakamatein. Iuye ilibuhan magdialem burak. Iuye dinikdikan. Gini sa man ni inagdatan. Iyan kamatein ni umat Islam. Al-maut. In kamatein. Ilalin we ne manusiain amban pagdagay-dagay ne. Ilalin we ne manusiain amban kaligapan ne. Amban paglola-lolaan ne. Amban kaibisihan ne si ulak dunya. Pinapi magdialem kasusihan nuk magdialem. Alam kabil ilah anit niya alayt mo. Iya ingin kamate ni umat Islam. Iya ingin kamat dinakpil bi inesib sikit bi wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Makunanon, bisan pesi palibut dengan tanan kau, bisan pesi palibut dengan tanabang kau, gay ni makatabang kau. In kamatein bang patekka, bisan pe pagtambak no artaanon, pagtambak no artaanon, supaya jekau gay mate, gay ni mawaya sininan. In kamatein, gay ni makamumpat kau in ranggonon, bisan pe kau presidente, bisan pe kau kongres, bisan pe kau gobernur, bisan pe kau ustad, bisan pe kau haji, bisan pe kau sine. Bang patek ka kamatein gini magmumpat ikaw in ranggonon ni umat Islam. Bisan pikiw king. Bisan pikiw king na entara dunya. Jay sa miyan. Yene kapag gudguran ni kamatein. Dan buwa-buwa kayo pa-surrender. Dan buwa-buwa kayo sa miyan. Yene pabangkara. Bang patek ka kamatein ni umat Islam. Yene yung kamat. Dinakpil minisip si kita wa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di umat Islam, kariwayat si dambua hadis, wa dambua in malakul maut. Misalnya Nabi Daud, faqala man anta. Kaya ikaw kain ne. Faqal man la yahabul muluk, wala tamna'u minhu al-qusur, wala yaqbalu ar-risha. Bin malakul mautin, ako na inin pa inne, ina gay kutinalaw si me, ine sultan, gay kutinalaw si me nakura. Lugay penne maka peges ako bisan pagkakaniya anahin patapok dalam lumaan na pahayat.
Gay ko pen nema yene sin. Gay ko nema sin. Gay ko nema rashwa. Yen malakul mautin. Gay nema rashwa. Bisan pesinan no. Paeno. Edon sin ko inin. Tajag papatayon. Nagay mawaya ng umat Islam. Dume malakul mautin ko kumelek. Gay edon sinin. Yung malakul mautin bang patek ka ni sigaw. Asal tantu-tantu na ng daw. Faqal misalnya si Nabi Daud. Fa'idhan anta malakul maut. Bang say painne kau yan malakul maut. Pain malaikat lay naam. Qal ataitani walam asta'id ba'du. Pain Nabi Daud panay kakapen na si aku gata ko painne ina saddiya. Gape ko ina handa pen bahasahin. Gape ko saddiya. Gape na tagamaku. Pain malaikat lay ya Daud aina fulanu qaribuk wa aina fulanu jaruk. Antag may pene may kausbahan nun. Antag may tapit lumanon. Pen Nabi Daud, qal, matay na pene si Kimon. Faqal, ama kana laka fi haulai adratun litasta'id. Way pene, wegate ke pene, pakendo ano pangadjian. Yene mi ano mataylay, supaya kayo magtagama si kamatay no. Yenin, bane kayo ngite may usbanu matay. Bane kayo ngite may yene tapit lumano matay. Ingatun. Inkau yan masih kau paturul sisiye. Ingatun inkau yan masih duisap kau makanam kau tananam delay. Sangkan amban sa ubanilian suwe na kau magtagama. Dadiyahun ne yan sa mga ganta luto no binuono para sa kamataylay. May umat Islam buada pun bangit tilon manusiain. Dangan parangan. Maghinang kau sa men ini survi. Bang mabaya kasi matay. Gapin niya atau akan kurang taid manawal amban may manusia mamatayin. Gisi mabaya matay. Maghalli siyamban kamatay. Patapuk siyamban kamatay. Pinallahu subhanahu wa ta'ala. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Bisarahun. Sabihin na in kamatayin. Yene lahi ka mamban iye. Yene pauwas ka mamban kamatay lo. Gay ka mabaya makales sa kamatay. Gay ka mabaya patikahan kamatay. Ingatun di, fa innahu mulaqikum. Sabihin na alpayin kamatin, yene paghalian bi iyan, yene pauwasan bi iyan, yene palahihan bi, di ka mawaya magkasuadok iya. Masipin iyang pakasuwa si Kaam. Masipin iyang pakasuwa si Kaam. Awal ng umat Islam, iyan yung kamatin. Bisan pesenge paghali no, bisan pesenge pawas ng ban kamatay. Masipin iyan, pakasuwa si Kao. Kaya sumid. Fin Allah subhanahu wa ta'ala waja'at sakratul mauti bil haqqi dzalika ma kunta minhu tahid. Dukbang pen ne patekkan. Dukbang ne patekka in kasigpitan sin kamatein. Bang ne patekka in kasigpitan kamatein sampai paniha ni manusiain. Kuya hantang lango, kuya hantang malango miyan. Si pamikil ne, si kasusene, si pasal kamatein ne miyan. Zalika ma kunta minhu tahid. Iyan na iyan. Parkala iyan. In kamate iyan. Iyan na samian pauwas kayo man iya. Jadi mabaya magkasuadok iya. Sumagwagano na tahinang. Bisan pesenge patapuk no. Masi pain. Iyan na samian pakasuwa si kau in kamatein. Away mo umat Islam. In kamatein makalango. Makalango. Ben Rasul sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah. Inna lil mauti la sakarat. Si waktu Rasul sallallahu alaihi wasallam sung na iya samian si waktu nila si kasakin nila sung na iya samian wafat iya nasabut nen inna lil mauti la sakarat sabennal tenne in kamatein makalango makalango ina sawaban nila makalango kage hawasigpit nila awal ini peddi nila awal ini hunit problemare sampai lango manusiain lango din ha pamikiran wege lango bang suse, tinambakan suse ng lukka suse. Suse iya si may manusia inambanannen. Suse si may anak ne, bang sine mangipat iyahin. Suse si andane, bang sine iye mangusahan siyahin. Suse si may arta ne, bang sine mangin na iyahin. Duk suse sa miyan, si kemon inambanannen, si may pagbunyane. Suse, kasusyan ne kemon. Engge ne kilumanan dalam kubur. Susay bang ines, bang sengge panambung niya ini malaikat manilawi dalam kuburin.
Susi bang ini penambung ne Allah subhanahu wa ta'ala sewaktu na tinilew. Susi bang antag semen pemulihan nen. Magdilam surga ke atau dalam neraka ke, susi mana manusiain. Bukti demikian nen susi iya bang ini lutu nen. Bang habdu ke lutu nen. Bang habdu ke sembahayang nen. Bang habdu ke puasa nen, zakat nen. Bang ketinggalan nen ruke iya me pamegesanin. Bang habdu ke lutu nen. Iya nen kasusian manusiain. Angka naman sa wanmian, langon ni manusiain bang ne patekkan ini san sakar bang ne patekkan ini kamati. Sakaratul maut. Maka langon kamatin ya umat Islam. Ini kamatay dinat pilmi neseb sikite wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya umat Islam, kung ini pinainin, in kamatain, di kahalian. Di sante keunipon ni manusia tao magtambal. Bang keu paman masakihin, ipuno ni kemon doktor matauhin. Ipuno ni kemon doktor matauhin. Duk tambal mahapin, tambal mamisahin, sumagwa bang pain patek ka na kamatain, masi-masi pain, gay sa man katambalin sa kinuyat. Sampai diwin pa inibbihan ni telebi kemon, ga sa man ni ilibbihan, in kamatain, patek ka si tiap-tiap dambuak barang nyawa. Awe, in kamatain, gay menay Memang bibi antag de me nakura du mehelo man kitele. Antag de me nakura du mehelo man kitele. Me nakura. Tige siya mawasanganin. Antag me siya. Mata ina siya kemon. Pinapatay na siya Allah subhanahu wa ta'ala. Antag de me sultanin. Antag de me kingin. Magtigas-tigasin. Antag me siya. Antag me di si Marcos. Mawasag mga patayin. Antag me yan me manusia zalim. Me manusia basag ganyaya. Mata ina siya kemon. Gisi pinenil kamatay. Bang patek ka kamatin, bisan tikiw sine, masi kiw iyan gihinanlian. Antag ni si Fir'aun. Antag ni si Fir'aun. Iye bakas nangaku iye ni Tuhan taman lang kewin. Antag ni si Fir'aun. Iye binapati wa Allah subhanahu wa ta'ala. Antag ni si Haman. Antag ni si Haman. Iye bakas maglasok ata ni. Pinapati do si Allah subhanahu wa ta'ala. Antag ni si Majelan. Ye bagas nguntaraan mi muslim, bagas mapatay mi muslim, sila hatiwi, pinapatay ni siya Allah subhanahu wa ta'ala. In kamatin gay mene, bisan pis engi ranggono, bisan pis engi langkyaw kawasino, bisan pis engi bahanino, in kamatin pain, masi-masi yan patek kapiw si kau. Tembo waktu si Harun al-Rashid, ye nasamian, dambuha yan man khalifah, Khalifah si waktu nilay, hati biru bang sina iya, hati-hati luha kapag nakuraan niya si waktu nilay. Luha kapag nakuraan niya si waktu nilay. Sumagwa si waktu niya sa miyan, makakite, yene luang kumul, makakite iya kumur, nukatan yan iya, song na iya mati si waktu nilay, inehelding niyan, ya man la yazulu mulkuh, irham man qad zala mulkuh. Okay, upain ni Tuhan, yene gay magkaala, gay magkalepas, in pag nakura nun, kasa hanun penne iene dan buai pun ininen ia di arang in pagnakuraanin. Awe, bisan pesenge pagnakuraan masih pen ian lebbes amban kau. Masih lebbes amban kau, masih ala amban kau in pagnakuraan yan. Sawan inero kamate. Awe, kamate. In kamate dinek de tuene keman manusia magtakabur sa bulak dunya. Bisan pesenge pagtakabur mo, pag manangkyaw na sa bulak dunya, bang na ikaw pinatekkan kamatay, masi-masi na ikaw dekdes, gano'n niya ranggo-ranggo. Yan may umat Islam, kamatay, dinak, inesep si kita pinadaran, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wadapon may umat Islam, bang na manusia yung diyan naza, bang na sa manil langwe inisong ni mamatiin, na lain na patua yun indawayuin. Lay si waktu iliin bang ni manusia insong matay, makinaiye makapikil makapabalik sa bulak dunya. Pinaiya Allah daraw ko papateyon, pabalikon daw ko si kaelom, kapibatang hinangko, mabayad ako magsambahayang, mabayad ako magpuwase, mabayad ako magsakat, mabayad ako magtuntut ilmo, mabayad ako magpaphap sa iyo matagto ako, daraw ko papateyon niya Allah. Sumagawa ine, bang ne patek kaajalin, gay ne katangguhan ne, inahin bang na iye, yalim naza, atong na iye matay, makine makapikil sa magtaubat, makine makapikil sa magtaubat. Ya Allah, ekapeduseko,
Nakas ku makapapatay bakas ku makaakan iyan ay arda ganda riba, bakas ku makaputing, bakas ku makabistara gihap si pagkasiku, bakas ku makaanyaya, pawalikon karawi Allah, mabaya kuro magtawad, supaya ganad usepie, min Allah subhanahu wa ta'ala, wa laysat at-tawbatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'ati hatta idza hadara ahaduhumul mautu qala inni tubtul an. Intawatin dumen si manusia yene maghinang lahat ubus bang ne patek kasi si kamatein makisi magpain penne ya Allah pawalikon ko si kaellum mabaya ko magtawbat tarataw ne late ne dumen ne si waktu ne ben Rasul sallallahu alaihi wasallam yaqbalu Allah tawbat al-abdi ma lam yughargir. Tinaima Allah subhanahu wa ta'ala in pagtawad ng buwa ipunin, si tigilan ni pesamian, di magbuo napas. Si tigilan ni magbulok-bok, ina nyawanan si bikilen ni. Si tigilan ni magbuo napas ang matay. Sumago bang na iye, maki magtawad. Suwi na isang matay, suwi na saman atat, na saman napas ni si bikilen ni. Na si waktulay, gina magmumpas siya in pagsusunin, gina magmumpas siya pagtawad nilay, atihan ni late na in pagsusunin. Nah kami umat Islam, si dihelo mampatek kami oras lay, si dihelo patek ka sa men ini oras mapiddi lay, yun oras makarangolay, suwi sa miyan kita magsadya, magtagama-tagama, si yun ikan sa binote, si waktu ilian. Ni umat Islam, demikian ang paku-pakutay bi si Allah subhanahu wa ta'ala, bangpain kita bi, pinaniya o ine, amman tumpukan manusia, yun tabi sara we'ne, yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Yun may manusia pinatatap in bisararin, ikasabenalanin, pinasabut siya la ilaha illallah, pinasabut siya kalimatut tauhid, si waktu na mati sa amihan. Pinasabut siya kalimatut tauhid, si waktu na sang mati. Pag duwen kayo manusia bang niya mati, tahan nabut. Pag manusia ko yung pinainin, langon na iya. Gini isan ta esed ni ina manabutin maniya-niyate mangkabiaksahanin ibulak dunya no tipet pakarajaan dunya mangkanianin ini dahil magdagay tasabut nin pagdagay ni bang dalilan nin ini magusasi dunyahin tasabut nin bang isang matay tasabut nin ini perkara dunya dalam hinangin tasabut nin may sakayan nin tasabut nin may panaanin tasabut nin mangguhanin imbes siya nabot magsyahadat la ilaha illallah tasabut nin may sakayan may ina mangguhan nila. Nang kami umat Islam pinakupako si Allah subhanahu wa ta'ala dangpen kita dipinaniya amban may manusia makasabot makalapal yan ay na iya ili may manusia makasabot wisab kalimatut tauhid si waktu na sung matay sumagwa bang kaniyaan nin magjahulaka sa waktu na inag-alum na bisan pisamen itimimorize niya na yung kalimat iyan, masih iyan kabuhatan galagsikan ni si waktu na sang matay. May umat Islam, tutimik yan nin, bang manusyain, jahulaka si waktu ni elum, si kamatay ni pesamiyan, si oras kamatay ni pe, pinalistahan ni iya samiyan, lesta peddes, siniksa na yung Allah subhanahu wa ta'ala. Pin Allah subhanahu wa ta'ala lihim akhriju anfusakum nang hadya pinatakiteno yene may manusia ngan zalim may manusia ngan nyaya si waktu re ilmu si wayak dunya bang ne si iyan dialem yene si waktu re natang matay bang ne si waktu re natang matay si dialem kasigpitan ne si magbona pasong ne si mamatayin in hal de iyan yene sa men ginagul si may malaikat pinaglubak si may malaikat ginagul si may malaikat sinai may manusia ang zalim. Awe, si waktu pesong pinapatay, bininsana na siya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sa ingin na ito, bang ne, hatihan nen, iyan na pinakilog na siya balik sa ilo akhirat. Sa ingin na ito, hadya iyan na sa mensiksa amin. Iyan may umat Islam, kamatay. Iyan ba kasasabot ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, dinak pinaekka si KTV, iyan na pang-escape TV iyahin. Tumen, samiyan dinak inesib si KTV wa Rasulin, supaya kita kapagkeleng-keleng. Diben nila sinesep si kita supaya kita bisa miyan yan nganduk-nganduk. Bahasa makata talew. Dumaran Allah alaihi wasallam supaya kita bisa pagtagama,
supaya kita bi kapagsadya, supaya kita bi makapagginang luto, yun ganta buot bi para si kamati bi mian. Kuya tasabut niya des delu tabasatin siniin, pen Rasul sallallahu alaihi wasallam sewaktu tinilaw bang sini manusia mabarayatin, mahab akalin, yun mahalul akalin. Pen Rasulin aksaruhum lil mauti rikha, yun manusia ekka pangasib di kamatay din. Ekka pangasib di kamatay din. Tayo samian, si waktu ng bahayang, si waktu si luma, silingaran, si hinang, esib ni kamataynin, ubus inete, wa asyadduhum isti'adadan lahu. Lukina samian banghap, pagtaramare, ini kamataynin. Banghap, panghihinang diluto de, para si kamataynin, ulaika humul asyad. Sina iyan, may manusia barakkalin, sina iyan, may manusia, ina sa mahapamikilan, sina iyan, manusia mabarayatin. Di umat Islam, pinakukako si Allah subhanahu wa ta'ala, bangpain kitabi, pinapanjari si Allah subhanahu wa ta'ala, amman may manusia, hatihan ng magtarama si kamatay din, siwak tudip sa murah Allah, magkamay magdagpag si Allah ta'ala. Bilang tawfiq hidayah, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.